Kafe kirabisha na hesa. Nibikubona. Man, we nubona ko amarezo sosio atuma abantu bashira isoni. N'abayabaga ibintu basigaye baraba birabarengeye carrément. Bibarengeye? Mwese ko wamana ingorane minsi yose wewe ubu naho habaye. Waravye Nikita kunukiye mu gatondo. We nukiye sanga raba. Nenda kubaza none nyimba abavyeyi batabayagisha muhira bakababwira ivyerekeye ubuzima ndorabitsina bashaka babikure he ku ishuri birasarisha bisafo mwirigara man jewe les réseaux sociaux ndazikoresha kandi ndazikoresha cyane gose mugabo zirabesha antwa se ahantu umwana uja kwigira ama réseaux sociaux arigisha kandi arigisha sana kandi haca ko ibintu atari ivyo hariho ibintu bica ko bimwe okay ni mugahari ivyinshi bimeze ukuntu man uraza kandi akubwira nakanye ntege mu bigwe bari ndakubwiye je kanza n'umuntu agusigurira umubaze byose ushaka akubwire hamura burambwira bite karibu merci murakomeye mwambaye neza cyane nakuze cyane quelle chemise mwayiguriye hehe nyine ni ifi uzoduha ama conseil ya comment s'habiller prochainement OK alors bambwiye ngo nimwe mufise nyishu ku bibazo je mfise yego ndavyumviritse umva sinziye ko ngo kwicara mu kiha cafe hama yego hama tugashobora kuyaga ukagishura kutwatso tumwe tumwe okay woshobora kutwidondora ukatubwira uri we n'ico ukora Nikita irankunda ndi umumenyeshamakuru kuri imwe mu maradiyo ngaho iwacu ngaha mu Burundi okay karibu Nikita urakoze cyane rero Nikita jewe bambwiye nafise ibibazo bimwe bimwe baca bambwira ngo tushobora guha umuntu ashobora kukwishura urumva rero nshaka kwitura urumva déjà premièrement shaka umbwire kenshi ama réseaux sociaux quand écoute que je me réseaux sociaux en tant que jeune on se permet kuvuga ibintu bimwe bimwe kwimeta nyene à l'aise ukavuga n'ibintu utovugira mu buzima busanzwe urumva rero du coup je nshaka kumenya est-ce que ama réseaux sociaux yaje kugira à briser le tabou sur la sexualité par exemple bimeze gute je nibaza kubera nyene sexualité iri tabu kuva bivanye n'imico yacu hariho rero umuntu yihisha inyuma ya anonyma agaca ku ma réseaux sociaux kugira ngo ashobore kuvuga ico atoshobora kuvuga mu maso mu yandi n'umuntu rero arashobora kwinyegeza inyuma y'irindi zina ntashire ko na profil yiwe mugabo agashobora gutanga ikintu yashaka kuvuga iciyumviro ciwe hariho n'amagroupe menshi bakrea bakabaho atanumwe azinanye n'uyundi kugira ngo bavugiremwo ivyo gusa none ni vyiza canke ni bibi sinibaza ko ari bibi kuko urumva ni jambo ry'Imana rivuga ngo abantu banje bisho no kutamenya yego urumva iyo rero bagiye hamwe canke uwo muntu atanze ico kintu hariho umuntu giza gufasha muri ubu buryo canke ubundi hari umuntu gitegereza gufasha kuko ni ibintu bategereza kumenya ni ibintu biba birimwo ibintu byofasha umuntu uyu canke uriya umva rero bisaba ko bivugwa none ko benshi babibona beaucoup plus nk'ubushira soni kuvuga ati uri kuri permettre kuvuga ibintu nk'ivyo nta soni urumva rero je mbona umengo hewe bafatanya no gushira soni kubera iyi imico rimwe na rimwe iraba intambamye ukashumenga no gushira soni ariko usanga atari gushira soni kuko bivugwe ntibivugwe bitegeza birakogwa okay ivyo ndavyumva ne okay dufate jeune enfin umwana même pas umwana jeune beaucoup plus adolescence kuduga aragiye kuri internet aragiye akagira ama recherche ashaka kumenya ibintu ubona umengo sinzi est-ce que ni échec ku muvyeyi ko yari role yiwe à la base bimeze gute canke oya role y'umuvyeyi ariko Jesse turaza kuguma duhagaze kuri iyo culture ubunye basi biriko biraza abavyeyi barayaga n'abana mugabo
ntibirakura cane barayaga muga hariho abandi batayaga rero umwana hari igihe acaja kwironderera ivyo bintu birateye ubwo buravyumva mu gihe agiye kurondera ico kintu aza kuca interpreta uko wiwe mugabo hamwe yogenda kukiraba umuvyeyi wiwe yamaze kukimubwira ukaza kukironka twose aza gushirako na za nyigisho z'umuvyeyi wiwe akabiherekezanya akabifatikanya nibaza ko birateye ubwoba kabisa si eshek ku muvyeyi mugabo vyiza uwo mwana yoja kubirondera umuvyeyi afise ikintu yamaze kumubwira yamuteguje yego none dufate okay ube uva umuvyeyi Nikita okay nicahe ikintu dufate umwana wawe yogenda kurondera kagutera ubwoba bavuga ati bigeze ino vyose birateye ubwoba ariko sinogira ubwoba mu gihe je namuganirije nabimubwiye kuko uko biri kose naho nogira gute ategereza kuzoja kubirondera ategereza kuja kuri internet kubirondera rero agiye kubirondera je ataco namubwiye aho nogira ubwoba cane birateye ubwoba kuko arafise ukuntu azobitwara arafise ukuntu wenyene azokwimenya ingene abikoresha mugabo agiye afise inyigisho je namuhaye canke ibintu twayaze umva arafise notion aza kuvuga ati araza kubalance aravuga ati iki nico iki niki mama yambwira iki niki umuvyeyi wanje yambwira arashobora nyene kubibamwo gutyo naho yobibona kuri ayo mahezo sose none wewe personnellement wewe nishaye ikintu caguteye ubwoba niko novyita kubaza kuri sexualité canteye ubwoba jewe kubaza umuvyeyi wanje vyinshi icambere uvuga uti kweri aye na je nuvuga ngo nyene gushira isoni kweri ahubwo hoho twaranabiyazi Nikita bandi ko ndakubwira ubunye basi biriko biraza kubera tuguma dusemerera ku maradiyo mu biganiro bitandukanye abavyeyi barage n'abana biroroshe cyane kuko kare vyari biteye isoni bon niko babibona ko umuvyeyi yoza kubwira umwana ikintu dufate n'akarorero gasanzwe amaregle umukobwa ategeza kuja mu maregle muri logique umuvyeyi yobimubwira hakiri kare cane ku buryo ashikana ya myaka bishikamwo afise ikintu abiziko mugo umwana arabishikamwo atavyazi atakintu na kimwe azi personnellement jewe kubera nari mfise ma grande sœur babiri bakuru banje nabigiyemo namaze kubibabona muga atakintu na kimwe mama yigeze ambwira kuri ivyo bintu urumva ico kiyago rero ubunye ni sawa ubunye n'umupapa n'umwana arabwira papa wiwe umwana w'umukobwa aragira papa wiwe mama yarago text urumva ariko kare no kuri boutique ugiye kuyigura warinyegeza ugenda gatwaye imyishasha kabe ngo ugiye kugura uvuye kugura umukate shaka ati mvuye kugura umukate ntacyo yego nibaza rero ko jewe kabisa sinovuga ngo hari ibintu vya sexualité twayazi hariho ukuntu abavyeyi par exemple abamama cane kenshi iyo abana babo b'abakobwa dufate bagiye ma règle vers je sais pas 12 ans 13 ans voilà période ya mbere akatanga kumubwira ngo urumva ngo wakuze ngo nduze kugira abahungu ndusubire kugira iki ibintu nk'ibyo akabona hejeje byakwiye ati naje kugira discussion je yari keneye et l'enfant grandit akandi akabivuga ukundi abihinyitse nadudurire ko ni kwa gutinya nyene kubiyaga akamubwira ati wakuze utinya abahungu umva uwo mwana ntaza kumenya gute atinya abahungu mu yihe nzira uwo muhungu yomutinya gute ego Nikita nk'ubu dufate umwana wawe araje arakubwira ati mama ushobora kumpa amahera yo kugura mu preservatif wowe fata gute wewe mwishura gute wowe muraba gute ico kibazo urabizi ko kubisanzwe na ministeri yacu canke ministeri ijya ijejwe amagara y'abantu no kurwanya sida ntiyemera ko abana bababwira vya preservatif ntivyemera par contre turabizi ko birahari ubusambanyi buriho mu bana mu gwaruka urumva mugabo birateye ubwoba vraiment ni kwa kundi nyene nakubwira
uyu mwana arinza nubahuka kuza imbere y'umuvyeyi ngo mama yari preservatif sinzi yeno sindavyumva ingene no mwishura hoho ifata gute personnellement wewe none ntiwumva yuko vomye ko agusaba preservatif akakubwira ati mama natwaye inda sico kimwe kuko yayitwaye sivyo mugabo ndamuhaye nanje amafaranga ugenda ugure preservatif ndamubwiye genda ndabikwemereye biremewe ni sawa ni bon enjoy genda ubibemo urumva aho nukuri mba ndavyishe aho niba ndavyishe kabisa nta muvyeyi n'umwe nibaza sinibaza kabisa ariko ndibuka jewe abantu twiganye muri primaire duhora duhura ndibuka rero hariho ahantu ico gihe twarahejeje secondaire hanyuma turagenda iwabo uwo mama aradutekera mama w'abana twiganye tugiye nyene kuryoherwa kuri plage twari twatetse kugira dutware ibintu kuri plage aca tubwira duhejeje harya tugiye aca aratubwira ngo muwe mwibutse ngo dukingiritso muri primaire oya twahejeje secondaire biryo bimwe muhura mugabo twese no kugira ko twese twarumiwe turavuga ati ako urumva no mama ari cool kandi no mama w'umwigisha arazi zarimo urumva muga twese no kugira ko twese twarifashwe turumigwa hamwe no gutwenguta twenga umuraba kandi yari kera rega sinkubu bazi hamwe gatwenga umuraba avuga ati araturekuri aziko tugiye ariko urumva nyene baba bazi iyo bibera baba bazi iyo bikorerwa mama akubwiye nako kajambo mu mutwe kuwawe harasigara ati ngabo gade secondaire ndetse gatoya kandi tuba tuvyemerewe oya ntimwa muvyemerewe mugerega hariho kuvyemererwa ni kwa kangahe sangapi ni makabaye bari marié kandi kuba marié nawe ça veut dire que izanda zitifujwe ntiziza ega nizo nyene turiko turagwanya yego mugabo ziraza quand même urumva nezija bari ils sont pratiqués la sexualité mugabo urumva étant pas marié ni urumva ni kugerageza kugwanya mugabo urumva ntihabura none ni ryari wumva tuvyemerewe muri tranche d'âge yahe twamaze kubaka urumva rero amapreservatif n'abagikenewe cyane oya rega sinzi rega hariho preservatif ni irakora mu gutandukanya imvyaro sigukinga inda tutifuje gusa irakora mu gutandukanya imvyaro urumva iguma ikenewe n'ubundi none Nikita mbwira pour revenir sur les réseaux sociaux hari ikintu afasha exactement mu vyerekeye ubuzima ndorabitsina arafasha mu buryo butandukanye ujye mwana atabironkeye muhira araza kubironkako hariho inyigisho nyinshi arizo n'izitari izo vraiment aronka vyose rero ari umwana ari curieux ararondera basi umuntu yibaza yo kwikonfia ko abona ko afise ico abiziko akabimubazako jewe nk'ubu unye hariho umuntu ariko kunyandikira narabonye ko ari umwana ariko kunyandikira kuri Instagram kandi ariko ambaza ibintu nk'ivyo ariko arambaza ibintu nk'ivyo text ndende kandi ubona kumenga yarakwiye kuba bizi kuko urabona kumenga arakuze ariko arambaza ibintu vya ovulation ariko arambaza ibintu vyinshi nyene rero réseaux sociaux zirafasha kugira ngo habeho kumenya agire ico amenye kuko urumva atabibwiwe ngaho muhira azomenya ko bibaho abibonye ku réseaux sociaux basi hanyuma afume yironderera agira ubumenyi buruta ubonye yabonye ngaho canke wanashaka yubahuke umuvyeyi wiwe namubahure amubaze nta umuvyeyi wiwe azovuga ati wabikuye ayimubwire hari igihe umuvyeyi azovuga ati ntaco kwanyubahuye reka ndabivuge hari igihe rero abavyeyi baba bumva umengo batangura ati ndendereye mbwira ijambo rimwe gusa ndakubwira abone ko niho atahora ati wa mwana wanje yakuze wa mwana wanje barabizi urumva rero d'après wewe ama réseaux sociaux ni en tout cas c'est vraiment un couteau à en fait il fait côté imeze neza na côté imeze nabi none hose harakata none wumva umuntu yo bimanaginga gute en tant que jeune ica kiyago
ni ca kiyago abavyeyi nibubahuke buvugane n'abana babo babibigishe ku buryo niyaza kubitora kuri rezo sosiyo azomenya gucagura icatsi n'ururu hama n'umwana abona ko umuvyeyi wiwe umenga nta vyumva nafata nk'ubunye afate nk'ikiganiro yabonye ahantu akimurungikire kuri telefone nibwo bidashoboka ko bavugana amwandikira ati mama ibi mbe nibiki papa ibi nibiki bahere ngaho kuko urumva nibaza ko ata muvyeyi nawe azobona ko umwana we bakeneye kumenya ikintu hama ngo amuryagagure nk'ibitera soni ati nta soni wowe uragera tuzobimbwira rero niba umuvyeyi azoba agira fiyi yicira umwana wiwe azagira muroge n'ayandi yomwumviriza akamuyagisha. Wow, okay. Urakoze hewe yo umutwe wanje hari afada artifice sinzi zo ndimo ninza kupanga neza mu mutwe wanje ndagende bimeze. Urakoze cyane gose vraiment urampaye nyishu ko zinarifise nari I was confused cyane gose. Urakoze nawe. Merci beaucoup Nikita. Urakoze cyane nibaza ko abavyeyi n'ukuri b'abarundi nibagerageze tuve muri ya myaka tuze nyene abana bazopfa kubera abavyeyi babo hanyuma bazokwita ko imikoma ati iyo mpfuma ndabimubwira basi ni honda konti ahubwo ko ari ico kimwe nyene avuga ati umwana wanje yagiye hariya kubera jewe awe peut-être azovuga ati ukuri nari kuba navuze yego duhejeje kumviriza duhejeje kwiga en tout cas je nabimenye et je pense que je parle pour tout le monde vous avez yuko on va dormir moins bête maintenant abavyeyi twavyumvise et les jeunes tumenye ivyo turimwo Nikita à la vie tuzosubira